Sorry, guys. You guys tap the screen. Fele, kama m be TikTok la, Ala ka boyindi n ye de. TikTok ye nte tiɲaa le silaŋ. Ali live share, ali programoo share, please. Ali programoo share, because bii, ali niŋ ali la mbayi faaloolu naata naŋ. Ali la mbayi faaloolu muruta ali kaŋ naŋ kotenke. Bari ali m batu domandi, m be kuu le to. Wo fanaŋ ka kacaa diyandi le. Yes, ŋa ali kontoŋ. All right. N na moolu be mintoo le. Very good, thank you. Okay. Ali live share, n ka live share, please. N na national anthem, m be wo le ɲinoo la nuŋ. Mansayandi, Baro Dabo Dimma, Mo Dabo Dimma lo, Mo Dabo Dimma, Ba te joo la, Mansole ba te joo la. Taa kono. Moolu bee le seewoota. Guys, how am I looking? N na naafoo be ɲaadii le, ali ye a like le baŋ. M maŋ comment section o ɲiŋ je de. Ali safeeroo ke baŋ. Ali ye n na naafoo like le baŋ. N ko ali ye n na naafoo like le baŋ. Thank you. Ŋa like kiliŋ ne je de, m maŋ jamaa je de. Ale fonsaje. Ale fonsaje. Ale fonsaje. Dabo Jula. Dabo Jula, ok, saayiŋ meŋ ke la. M maŋ a loŋ fo n na nomba be i bulu le baŋ. Niŋ a maŋ tara i bulu, n safee Messenger. All right. Oh, I don't know. Ma n na nomba momorindi m bulu, i ye a dii n na. Naafoolu be m bulu jaŋ ne, m be waafi kaŋ. Bari n na chapter le be waafi kaŋ, Spain chapter. Niŋ moo-moo be Spain kono jaŋ nak, i si a soto noo, problème te jee. Ɲiŋ naafoolu be m bulu jaŋ ne, I think so. Yeah. N ye a moyi. I la contact te m bulu nak. M maŋ a loŋ, bari naafoolu be m bulu jaŋ ne, Dabo Jula. I ye a moyi. Naafoolu be m bulu jaŋ ne, bari I don't know, m maŋ a loŋ, m be kacaa la ɲaadii le. Spain chapter ɲiŋ naafoo be m bulu jaŋ ne, m be waafi kaŋ ne, i ye a moyi. A be Spain jaŋ, naafoolu be Spain jaŋ ne, yeah. Ale fo n si a je. Wolu nte be pipeline. Daabo Sanka juloo duŋ. A ko nte le n taatu le. Kuu bee le kamfaata. Wolu le mamaariŋo lem. Ok, problème te jee, m batu ŋa n na number send i ye, m be reply la i la message ɲiŋ to, m be n na number send i ye jee, i ye a moyi. All right. Daabo Jula, i la last message ɲiŋ ŋa respond, ŋa n na number send i ye jee, i ye a moyi. I si n call, ok? Meŋ diyaa buŋ ne. Yeah, n na number fele ŋa a pin. Moo wo moo ye a loŋ i lafita naafoo ɲiŋ na, you can call me, m be Spain jaŋ ne, i ye a moyi. Yeah. Yes, m baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. Once again, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sorry. Yeah, m baadiŋ lamoyirilaalu, m baadiŋ misilimoolu, m baadiŋ Gambiyanoolu. Baabaɲolu, n naɲolu, bariŋolu aniŋ barimbaalu, kotolu niŋ dokoolu, teeroolu aniŋ kafuɲoolu. N na diina buntonkoolu, ka kontondiroo foloo ali la. Aniŋ ka kontondiroo foloo n na party leader la, Right Honorable Ousainou Darboe, aniŋ UDP executive, aniŋ UDP diŋolu bee, musukundaa, keekundaa. N dookuuɲoolu mennu be jaŋ UDP TV and Media, UDP Bantaba, ŋa ali bee kontoŋ. Mba UDP TV and Media, under the leadership of K Kendo, ŋa ali bee kontoŋ. Nte faŋo la seeri, n na kamfala jaŋo Jaara Sane. N maŋ ɲina ali la, Sana Jaaju ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Sheikh Serigne Bamba Keita, Serigne ko musoolu ko UDP doroŋ. N muruta naŋ bii, Mansa Talla la deemaaroo kaŋ, biriŋ a ye n kaŋo tu m bala, a ye n na jaatakendeyaa sabati. And then a ye n na taa niŋ naali fanaŋ sooneyandi n buloo kono, n be a tentu la Korobara Kuura Mansoo, duniyaa neemoo tiyo, laakira neemoo tiyo. N bi naa feŋ wo feŋ fo la jaŋ, m be Mansa Talla daani la a kana n jarabi n fo kumoolu kaŋ, bari n lafita ali si lamoyiroo ke baake, atolu Gambiya diŋ kendoolu. Moo wo moorondi ye a loŋ ko Gambiya diŋ kendoo le mu ti, concern Gambiyanoo le mu ti. Moo wo moorondi ye a loŋ ko i ye Gambiya soto i sondomoo kono, i lafita Gambiya la ɲaato taa la, ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, ɲiŋ kacaa mu itelu la kacaa ti. Because ŋa a loŋ ne ko fanjawoolu be keeriŋ ne, wolu niŋ i ko ali naŋ ŋa dadaaroo ke, wolu na munaŋ soŋ. Woto atolu ye jamfa jaŋ na, jaŋ maŋ ke ali la platformoo ti. Because n bi naa meŋ fo la jaŋ, a te ke noo, a te diyaa la ali ye. A diyaa la ali tuloolu ye, janniŋ ali niŋ niikuyaa bi tee la la, woto ali jamfa ali ye taa. Yo, once again, ŋa ali kontoŋ, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Serigne Bamba lem. My response to President Adama Barrow. Adama Barrow, ite meŋ mu Gambia la ɲaatonkoo ti, ŋa ite le diyaamu kaŋo moyi ɲiŋ waatoolu bee kono. Biriŋ ŋa i diyaamu kaŋo moyi, ŋa n na doctor kumandi le faŋ, doctoroo meŋ ye a loŋ ko niŋ n saasaata n ka taa wo le yaa, ŋa a kumandi Spain jaŋ ne, ŋa i la case ɲiŋ report a ye. A ko n ye, ali ɲanta a samba la a la doktaroyaa la, a ye taa a faŋ check, because a maŋ tara in a good health. Ŋa a dati wo le to foloo. President Barrow, are you really okay? President Barrow, Adama Barrow, are you really okay? Mennu ka i lamoyi, mennu ka buloo kosi i ye, wolu la kuwo maŋ deŋ. I la kuwo ye m balafaa le. I be ɲiŋ kumakaŋolu mennu bee fo, mennu be i lamoyi ka i be buloo kosi la i ye, ndeysaan, wolu la kuwo ye m balafaa le. Gambia la kuwo naata m balafaa ka tambi wo la. Bari muŋ ne ye Gambia la kuwo balafaa dundi n na, ndeysaan? Je, ntolu Gambia diŋolu, n te karaŋ na baŋ, n te ɲaa yele la baŋ? Ali la peresidaŋo ka naa ali kaŋ ali la saatewo kono. Ali la suula kuwolu meŋ ti, ali buka wo dantee. Development meŋ ti, a buka wo fo ali ye. Niŋ a maŋ ke a ti ka ali suusundi meŋ kaŋ, wo le mu keloo ti, wo le mu konnanteyaa ti, ali ka buloo kosi, ali ka wuuri fo ali ka ali siŋolu tuu. A be ali neenee la. Ko saako Gambiyanoolu be teŋ ne, dofoolu le mu i ti. Kaari ɲolu mu nte jawoo le ti, m batu ŋa a tandi la ko kaari mu nte jawoo le ti. Woto a ɲanta ke la atolu fanaŋ jawoo le ti. Adama Barrow naata wo message-olu futandi moolu ma, a la ɲiŋ biroo yeloolu mennu a be a ke kaŋ, Jarra Soma mitiŋolu aniŋ dulaa koteŋolu to. Kaari mu nte jawoo le ti, woto nte lafita kaari ye ke atolu jawoo ti, atolu ndeysaan. Curempeŋ foodewolu, moolu mennu ye a loŋ ko itelu ka i sari naŋ kuwolu kono, i maŋ a loŋ faŋ muŋ ne be taa kaŋ, i maŋ direction loŋ, wo le ye kuwo ɲiŋ balafaa warandi. N naata a loŋ ko Adama Barrow is a very wicked man, moo le meŋ ye a loŋ tilimbaliyaata baake, because a ye a loŋ ne ko n na ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ m be diyaamu kaŋ teŋ, ndeysaan, curempeŋ foodewolu le mu i ti, bulu kono moolu le mu i ti, m be meŋ fo la i ye, i be buloo kosi la wo le, i be kaakaa la, i be jele la wo le, i be wo le faasaa la. Adama Barrow ye wo loŋ ne, ko atolu maŋ a loŋ. I ye a faamu, a ye a loŋ ne ko atolu maŋ ali tarambulo, a ye a loŋ ne ko atolu maŋ a loŋ ali be meŋ ke kaŋ, bari a be tilimbalinteeyaa ke kaŋ ali la aniŋ kabii, ali be buloo kosi kaŋ a nooma. Wo le ye m balafaa, kunuŋ ɲaajee bota n ɲaa to. A meŋ ke ko meŋ a ye kumakaŋolu mennu fo ntolu la party leader ma, niŋ Alifaa Baa ma, Ousainou Darboe ma, wo le ye ɲaajee bondi n ɲaa to. Hani atolu Gambia diŋolu lelu la faŋo la kuwo ye m miira. Ali la kunimbaliyaa la level be daameŋ to, ali la fahaamuroo la level be daameŋ politikoo kono, wo le ye m miira, wo le ye ɲaajee bondi n ɲaa to. Ala niŋ kiilaa be seedeyaariŋ. N ko Aliou, Aliou wo nte. Gambia, muŋ tuma le m be faliŋ na, muŋ tuma le m be ɲaa yele la, muŋ tuma le m be siloo taa la, muŋ tuma le m be a loŋ na jumaa ɲolu le mu ɲaatonka kendoo, jumaa le maŋ ke ɲaatonka kendoo ti, muŋ tuma le ntolu be n faŋ kanu la, muŋ tuma le m be koleyaa bayi la n faŋo kaŋ? Ne keta n na miiroo ti, ɲaajee bota n ɲaa to kunuŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu. President Adama Barrow, janniŋ m bi naa i la mitiŋolu mennu ye ke recently, m be meŋ fo la wo le mu ko, ŋa i la diyaamu kaŋo moyi le, i ko United Democratic Party, UDP, ye press conference ɲiŋ meŋ kumandi, Lawyer Ousainou Darboe ye press conference ɲiŋ meŋ kumandi. I ko sanji 22 Yaya Jammeh be jaŋ ne, wo buka haaɲi koo ke. A ka kumoolu mennu fo, a maŋ haaɲi koo ke. Fo i bulata le ko hani niŋ a tara ko a ye doloo le miŋ, a te haaɲi la koo ke. Ɲiŋ mu Adama Barrow la kumakaŋolu ti. N na poliisoolu lelu faata. N na poliisoolu lelu faata, Gambia poliisoolu lelu faata. And then Ousainou Darboe ye press conference ɲiŋ ke puru ka n na poliisoolu dooyaa, ka n na servicemanoolu dooyaa. Adama Barrow, komeŋ n ka kunimbaliyaa meŋ fo Gambia diŋolu ye, n ka meŋ tandi i la ite jikoo to, i mankutoo to, i daa jikoo to, Adama Barrow, wo le mu ɲiŋ ti. Bari n na servicemanoolu, i be diyaamu kaŋ mennu ye bankoo la kuwo to, i be diyaamu kaŋ mennu ye puru ka i suusundi, i sukusukundi, i be diyaamu kaŋ mennu ye puru ka i blackmail walla ka i hakkiloolu ɲaami, ka i hakkiloolu tiɲaa, ka a fo i ko suu, UDP le mu ali jawoo ti, Ousainou Darboe niŋ a la moolu, wolu le mu ali jawoo ti. Fo wolu maŋ ke hakkilimaalu ti baŋ? Bari i be lamoyi la le. I be lamoyi la le, anduŋ i be ite fanaŋ lamoyi la le. Adama Barrow, biriŋ ite siita Gambia siiraŋo kaŋ, ite siita ɲiŋ peresidaŋyaa siiraŋo kaŋ, i ye meŋ ke foloo foloo, wo le mu ko i taata Senegal soojaroolu, Senegal servicemanoolu, i taata wolu lelu katandi naŋ, i ye wolu lelu katandi fanna Gambia bankoo kaŋ, i ye ECOMIG londi kara kiliŋo la. N na servicemanoolu ye i bee belittle. I daa te moo la kuu to. I namuna i siŋo loo barracks, i maŋ a loŋ faŋ i be kalaŋ jumaa le to. Ite Adama Barrow. Bari saayiŋ meŋ be jee wo le mu ko, i ye a je le ko bankoo ɲiŋ is no more safe, because ite le ye bankoo fail, ite le ye Gambia bankoo fail, Adama Barrow. I ɲanta dookuwo meŋ ke la, i maŋ wo dookuwo le ke. So i lafita muŋ ne ke la, wo le mu ko, puru ka servicemanoolu komeŋ ka i yooti, Mandinkoolu ka meŋ fo yootiroo, Ka i yooti i la kumakaŋolu kono. I ko ka i yooti le. Wo tumoo i be looriŋ i koto. I ye i dookuwo taa, i be i sukusuku la i koomoo to. I ko ka n na service maanoolu le yooti. Wo tumoo, wolu duŋ ye a loŋ ne ko, ite ye itolu abandon ne. Ite ye Gambia abandon ne. Ite niŋ Senegal le be kuu kiliŋ. Ite daata, ite Senegal soojaroolu, Senegal poliisoolu, i ye wolu le fonka ka tambi Gambia poliisoolu niŋ soojaroolu la. M bee le ye ɲiŋ loŋ. Ɲaamaatoo dammaa be tara Gambia bankoo kaŋ meŋ be a fo la ko m maŋ ɲiŋ suutee, m maŋ ɲiŋ loŋ. Adama Barrow. Bari saayiŋ i ye a je le ko, n na service maanoolu lelu faata. Wo service man kiliŋolu mennu ye a loŋ ko ite ka wolu lelu use as a tool. I ka wolu lelu use as a tool, i ka tara silariŋ i la positionoo ɲiŋ na, because i maŋ lafi ka fo i la positionoo la, i la baluwo la. Because ite le Adama Barrow ye a fo ko, ite le taa mu itolu ti. Ite le taa mu poliisoolu ti, ite le taa mu paaraalu ti, ite le taa mu soojaroolu ti, ite le taa mu NIA ti. So that means, meŋ diyaata ite ye i be taama la wo la, dictator, niŋ a taamata wo la, a la service maanoolu ka sila le. Bari wo fanaŋ, i ka i la waatoo ɲiŋ ne taa, i ka a konti. Because niŋ i taata i ye wo sila siifaa ɲiŋ walaŋ doroŋ, your days are numbered. Bari silaŋ i ye a je le ko i ye service maanoolu fail, and then service maanoolu Gambia bankoo kaŋ i ye a loŋ ne ko n na presidentoo ye n fail le. I maŋ a je faŋ, m maŋ tankoo faŋo soto. Biriŋ i be m buŋ na kidoo la, Sukuta traffic light. Biriŋ i be m buŋ na jee kidoo la, meŋ faŋo ɲanta n tanka la, ka n sisoolu tanka, ka n kuŋolu tanka, aniŋ kidoo meŋ ɲanta tara ntolu fanaŋ bulu, ka a je ko n niŋ moo si ɲoo buŋ noo meŋ mu criminaloo ti, walla meŋ lafita n faa la, n fanaŋ si a attend noo puru ka a fanaŋ bondi jee niŋ a be n faa la. I maŋ material dii i la, i ye i bula jee le komeŋ mennu be saajii kantoo la, saajii kantalaalu. I ye a loŋ wolu faŋo ka podoŋo soto le. Bari ɲiŋ doolu aniŋ podoŋo faŋo le maŋ tara i bulu. Because you failed them. Because muŋ ne keta? I Gambia service maanoolu bee, a soojari kundaa, i ye kidoo muta i muumee la bee bulu, because i maŋ tara laariŋ i faŋ na. I ko ɲiŋ kidoo be n siyaariŋ n bulu, i si n coup d'état noo Gambia bankoo kaŋ ne. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko armory le mu a ti, i ye a bee bondi jee. I maŋ tara laariŋ i faŋ na. Because hani kabii i ko Yaya Jammeh la moolu le be Gambia bankoo kaŋ. I ka n na service maanoolu bee juubee le komeŋ Yaya Jammeh la moolu le mu wolu ti. Wolu ka Yaya Jammeh le faasaa. Ala la ka boyindi. I ka n na service maanoolu bee juubee le komeŋ Yaya Jammeh la moolu le mu ɲiŋ ti. Woto m batu saayiŋ, ŋa i la kuwo muumee la bee muta itolu bulu. Ŋa i handicap. Niŋ ŋa i handicap, ŋa Senegaleelu naati naŋ. Aniŋ Gambiyanoo meŋ mu Gambiyanoo ti, so, service maanoolu, nte i katandi la naŋ, m be i bee jamfandi la, because niŋ i be katariŋ n na waatoo meŋ na, i si opportunity soto noo le puru ka n coup d'état, ite meŋ be silariŋ. A coward like you, President Adama Barrow. Ite si naa loo, i ko ka a fo Ousainou Darboe le ye coward. Ite si naa loo fo ka a fo moo kuta ye ko coward le mu i ti. M bee bota a kalama jaŋ ne. Ite, biriŋ i be Ousainou Darboe ɲoolu muta la. Where were you? I faŋo ye meŋ fo Ismaila Ceesay. Where were you, Adama Barrow? Larandaa koto. Ite le borota, i niŋ Lamin Caam ɲoolu. Wo kuwo ɲiŋ testify ta mintoo le, TRRC. I la boroo ɲiŋ kankulaata jee le, Gambia bee bota a kalama ko Adama Barrow borota le fo a dunta larandaa koto. Gambia bee bota a kalama le. Ite si naa i la keekendeyaa fo moolu ye. Ka naa ka loo ka kumalu fo mennu ye a loŋ ko i niŋ siloo faŋo maŋ taa. Ite le ka UDP balundi. Ite le ka UDP faasaa. Jumaa le ye ite loo UDP kono? The 97% fo 98% UDP diŋolu biriŋ diaspora fo Gambia, moo maŋ ite loŋ, Adama Barrow. Moo maŋ ite loŋ. Moolu ye ite loŋ waati jumaa le la? 2016, moolu ye ite loŋ wo le to. Jumaa le mu ɲiŋ Adama Barrow ti? Musoo le mu baŋ fo kewo le mu? Moolu maŋ a loŋ faŋ jumaa le mu ɲiŋ Adama Barrow ti. Woto niŋ a tara ko ite kummaayaata UDP kono komeŋ Solo Sandeng ɲoolu. Ite kummaayaata UDP komeŋ Ibrahima Dibba ɲoolu. Ite kummaayaata UDP kono komeŋ Alhaji Ousainou Darboe ɲoolu, Kemeseng Jammeh ɲoolu. Ite kummaayaata UDP kono komeŋ Aja Yam Seck ɲoolu. Ite kummaayaata, ite duŋ maŋ ite loŋ, maŋ i loŋ, moolu maŋ ite loŋ. Adama Barrow. I ka kato kuwolu meŋ bee ke, i ye meŋ bee fo, niŋ a tara ite le ka wo ke nuŋ, m maŋ ite moyi, m maŋ ite too moyi. Bari wo bee i taata a ke propaganda le ti doroŋ. Puru ka a je ko i be moolu, ko i ka moolu le jutundi, i ko ka UDP walla Ousainou Darboe la jawuyaa le fo walla kuu koteŋ. Wo tumoo moolu bee ye a loŋ ne ite mu jamfantuŋo le ti. Ali si Ala ka boyindi. President Adama Barrow. Saayiŋ intimidation o ɲiŋ i naata bula wo le nooma. I ko ka moolu lelu intimidate. I ko ka Gambianoolu lelu intimidate. Fo i ka taa i ka i kali. I ka a fo saayiŋ miŋ na, democracy ɲiŋ meŋ ye a loŋ be Gambia bankoo kaŋ, is too much now. Saayiŋ i ye a loŋ i miŋ na steps olu meŋ taa la. Ŋa a je le steps olu taa le. Kunuŋ, i la moolu ye Alhaji Bora muta le, ye a re-arrest again. A be i buloo kono, moolu maŋ a keeɲaa faŋo loŋ. Fo a be baluwo to, fo a te baluwo to, moo maŋ a kalaŋo loŋ. Because ali ye meŋ ke wo to, wo le mu kidnapping ti. I ye moo muta, i ye a arrest. A la baadiŋolu maŋ a la whereabout loŋ. Ali maŋ lawyer issue a ye. Dictator doroŋ ne ka wo maaɲaa ke. I ye moo arrest. A la moolu taata ka a jiibee a be mintoo le. I be a ɲini kaŋ i maŋ a je. Ali ye a maabo, wo mu kidnapping ne ti, bandiyolu lelu ka wo ke, aniŋ rebeloolu lelu ka wo maaɲaa siifaalu ke. Ali lafita muŋ ne la? Ransom. Adama Barrow, ali lafita muŋ ne la? Ransom. Because kidnapper lelu mu atolu ti bii. Inspector General of Police, kidnapper lelu mu atolu ti bii. Ali lafita muŋ ne la? Ransom. Ali a fo moolu ye, haa, m be jelu le joo la puru ali ye n na moo bula. Because atolu mu kidnapper le ti, armed robber soolu le mu atolu ti. Kidnapper soolu lelu ka wo maaɲaa, ka moo arrest, ka a samba ka a hide. I ye a understand ne? Moolu maŋ a loŋ a be daameŋ to. So, ali call ke. Haa, ali call ke, ali ye a fo ali la moo be m bulu le, bari ali be ɲiŋ nangamu le joo la ŋa a bula. Saayiŋ Gambia futata wo position o to. Poliisoolu lelu faŋo mu kidnapper ti. Kidnapper wolu faŋo be i daa kidnapping na le. Saayiŋ poliisoolu niŋ president wolu lelu faŋo mu kidnapper ti Gambia bankoo kaŋ. Wolu le ka moolu kidnap Gambia bankoo kaŋ. Adama Barrow, m futata wo stage le to silaŋ. M futata wo stage le to silaŋ. M futata wo stage le to silaŋ. Woto wo daliiloo ɲiŋ kamma la, Dabo Jula, niŋ m pareeta programoo la doroŋ, just give me 30 minutes, m bi naa wrap up la saayiŋ saayiŋ, ŋa a loŋ programoo doolu le be jee meŋ ɲanta naa la. I ye a faamu le n ka meŋ fo. Yes. Give me 30 minutes after, ŋa message o je le, m maŋ a loŋ fo ite le ye a kiŋ ɲe number, bari m maŋ a jiibee, ŋa hi le je. German number, I think, niŋ ite le mu nak problem te jee. Niŋ m pareeta doroŋ, I will call you back. I ye a moyi, inshallah. Thank you. So, poliisoolu saayiŋ, wolu le mu kidnapper ti aniŋ Adama Barrow la mansakundaa. Barrow government wolu le ka kidnapping ke silaŋ. Ko kidnapper doroŋ ne ka moolu kidnap. I ye moo meŋ muta, moo koteŋ te a je la, moo te a la destination o loŋ na, moo te a loŋ na a be mintoo le, i ko ka a ke daliila jumaa le kamma, puru ka Gambia diŋolu intimidate, moolu be i dee la ɲaameŋ, ka registration olu attack, Pa Modou Bojang na radio attack, Kerifatu attack, i ye a understand, puru ka i be wolu deendi la ɲaameŋ, because of muŋ ne keta, i lafita kuriyaa la le, ali la kuwolu mennu ye a loŋ ko ali ka i taamandi bankoo kaŋ, meŋ niŋ siloo maŋ taa, meŋ niŋ democracy maŋ taa, meŋ mu corruption niŋ kuu koteŋolu ti. Wo radiolu ka wolu lelu kacaa, ka bankoo diŋolu awayandi, so ali lafita wo radiolu lelu deyindi la. I si a je ko bankoo diŋolu ka naa bo a kalama, muŋ ne be taama kaŋ Gambia bankoo kaŋ. And then n na poliisoolu mennu ye a loŋ ko, wo bankoo diŋolu be wolu lelu maakoyi kaŋ i la investigation o, journalist olu be wolu lelu maakoyi kaŋ i la investigation o kono. Corruption o ɲiŋ meŋ be taama kaŋ, i ɲanta i la dookuwo ke la, bari i bee be silariŋ, i bee keta siiseeriŋolu lelu ti, n na service manolu bee, they are all chickens. I bee mu siiseeriŋolu lelu ti, chicken heart soolu lelu be i bee la. I bee be silariŋ, because muŋ ne keta i la jufoo aniŋ i la position o. I bee be silariŋ wolu la. So Barrow should command, wo le ɲanta a fo la atolu, ali taa, ali ye tilimbaliyaa ke moolu la jaŋ. Haa, i la moo kalantaŋolu, mennu ye a loŋ ko i la faasaa baalu le, m be diyaamu kaŋolu moyi la, m be i la audio soto kaŋ ne. Njai Manneh ɲolu, mennu ko i be kidoo le sika la. I ko i be kidoo le sika la, i ye laa ite Adama Barrow kaŋ ka moolu faa. Muŋ ne ye a tinna ali maŋ taa wo Njai Manneh ɲolu fanaŋ arrest? Wolu la kumakaŋo mu ɲiŋ ti de. A be janjaŋ kaŋ social media, Njai Manneh ye meŋ bee fo. Bari saayiŋ ali si taa ordinary citizen olu mennu ye a loŋ ko wolu niŋ NPP, they have nothing to do with NPP. Ali si taa wolu arrest, bari ali faŋolu la moolu ali te wolu arrest la. So ɲiŋ ne mu democracy ti. Poliisoolu, atolu be ali ke kuwo le ke kaŋ. Atolu be ali maaɲaa le ke kaŋ. Atolu meŋ ke kaŋ, wo le mu siloo ti. And then ali ye a muta ko, ntolu Gambia diŋolu m be m buloo laa la ɲoo kaŋ ne ŋa sila. Ali ŋa n deyi, hani wo waatoo tambita le. Meŋ ye Yaya Jammeh wati, wo te moo kiliŋ wati la Gambia bankoo kaŋ. Wo te president kiliŋ ti naa Gambia bankoo kaŋ a be meŋ wati la. Adama Barrow, i ɲaa yele. I ɲaa yele. I ye a loŋ ko ite, i la kumakaŋo ɲiŋ a dunta moolu, hani a maŋ moo kiliŋ ne silandi. Yaya Jammeh wo ye lucky ta le because muŋ ne keta, ate be Barrow loo la waatoo meŋ na, there is nothing like social media. WhatsApp wolu maŋ soto, i ye a faamu le n ka meŋ fo, communication maŋ soto, bari bii, moolu bee le be sunkuriŋ ɲoo bulu Adama Barrow. Haa, fo i be Gambia muumee la a bee le soroŋ na baŋ? I be diaspora muumee la a bee le soroŋ na baŋ? I be moo muumee la a bee le muta la, i ye i arrest, i ye i samba, i ye i sindi dulaa kiliŋ baŋ? Adama Barrow. So i ko ka naa moolu le intimidate. Haa. I ko ka Ousainou Darboe le dooyandi. Bari i ye a loŋ, ndeysaan, komeŋ moo kalamutabaloo, moo meŋ maŋ kalamuta. Niŋ a be diyaamu ke, a la kalamutabaliyaa faŋo, i ka a loŋ a la diyaamu kaŋolu kono jee le to. Adama Barrow, ite maŋ kalamuta. Wallahi, ite maŋ kalamuta, Adama Barrow. De, ite be diyaamu kaŋ without any agenda, i be meŋ fo la bankoo diŋolu ye. No agenda at all, zero agenda. Ite maŋ feŋ soto meŋ fo la bankoo diŋolu ye. Fo ka taa n taali, n taaliŋo laa bankoo diŋolu ye. N taali, n taali, n taali, n konkorondiŋ kosu. Ite taata n taali laa la moolu ye. Haa, Ousainou Darboe de, ate le kaŋo moyi nte ti. Haa, bari nte le faŋo, ate faŋo la kaŋo moyi a ti, ŋa Joolaa kaŋo moyi a ti, ŋa Fula kaŋo moyi a ti, ŋa Sarakulee kaŋo moyi a ti. Can you listen to yourself? Can you listen to yourself? Now ite, as a leader, meŋ ɲanta diyaamu la aniŋ londoolu la. Bari wo maŋ tara diyaamu kaŋ aniŋ londoolu la, a be diyaamu kaŋ aniŋ muŋ ne la, komeŋ, wallahi ndeysaan. Dindiŋolu la bantabaa to kaca. President ka diyaamu wolu la, wo le ye a tinna n ko ite te i kalama. Mennu ye buloo kosi, wolu ye a loŋ ne ko ite te i kalama. I ye a loŋ moo kutu kalamuta baloo. Walla i ka a fo meŋ bulu kosi toolewo. Ali ye bulu kosi toolewo loŋ ne baŋ, a maaɲaa mu meŋ ti? Bulu kosi toolewo. I ye a loŋ a maaɲaa mu muŋ ne ti? Niŋ ate be kuwo ke kaŋ, moolu be buloo kosi kaŋ, ate ka a miira moolu be a faasaa kaŋ ne. Ate maŋ a loŋ ko a la tooleeyaa ɲiŋ moolu be buloo kosi kaŋ wo le. N be taamanseeroo fo la ali ye. Bii niŋ ali ye jiiciyoo kumandi, walla musoolu ye tantaŋo kumandi, i be tantaŋ kosoo la doŋolu be ke kaŋ. Saatewo la toolee baa fanaŋ ka naa le. Moolu ka tara siyaariŋ ne. Saatewo la toolee baa niŋ wo jooraŋ curumeŋ tanaŋ luwo ɲiŋ kono. Moolu ka i siŋo wutu ɲaameŋ ka i doŋ, ate buka wo le noo, a maŋ wo le noo. Ate ka maaɲaa doolu le ke ko toolee baa, tooleeyaa maaɲaa ka tara wo le ke kaŋ. Niŋ a be wo ke kaŋ, jeloo le ka kuma, moolu ka over kontaani, moolu ka entertain ne fanaŋ. Moolu ka buloo kosi le ka i siŋo tuu. I ka kontaani biko toolewo naata. Bari musu kiliŋ te wo kafoo ɲiŋ fanaŋ kono, meŋ lafita wo toolewo ɲiŋ fanaŋ wuluu la. Adama Barrow, ite la kuwo be laariŋ wo le ɲaama. Because moolu be buloo meŋ kosi kaŋ, ali waali wo nte yi. Ite ye a muta ko i be wo buloo meŋ kosi, i ye kumoo ɲiŋ meŋ fo le duŋ nte la. Hani de, i la tooleeyaa kumakaŋo ɲiŋ, wo le ye a tinna i ye buloo kosi, bari i la kumoo ɲiŋ, a maŋ ke kuma kesoo i ye wo le fo, wo le ye a tinna i ye buloo kosi. I be i ɲininkaa. Niŋ i si i bee ɲininkaa, a ye a fo ko ali ka buloo kosi dalila jumaa le kaŋ? I ye a fo, i ye meŋ fo teŋ, wo le foniita. I ye meŋ fo teŋ, Ousainou Darboe teŋ niŋ teŋ. A ka Mandinka kaŋo moyi, i ka ke. I ye a loŋ wo bee mu toolee kumakaŋo ti, i be a fo la i ye ne ko i ye meŋ fo teŋ, n ka jele wo le la kumakaŋo ɲiŋ. Because it doesn't make any sense. I faŋo naata ka a tandi wo moo kiliŋolu la ko, haa, ate le ye londoo soto n ti. Nte mu londintaŋo le ti, jaahiloo le mu nte ti. I faŋo le naata i ye a fo i la kumoolu kono, ite Adama Barrow. Bari wo le ye a tinna n ko i maŋ futa, i maŋ kese. Ite te jee, wallahi ite maŋ moo, Adama Barrow. Haa, i la kumakaŋo be a faŋ contradict kaŋ. Ate le loŋ a ka, bari Ala a feereta la a ɲaamenta, toolee ɲaamendiŋ baa le mu de. Toolee ɲaamendiŋ baa le mu Adama Barrow de. Toolee ɲaamendiŋ baa. A naata muŋ ne ke jaŋ? Instead of a ko, Ousainou Darboe le karanta nte ti, a ye londoo soto n ti. Parce que a ye a loŋ ne ko mu kuma le ti meŋ ye a loŋ niŋ a ye a fo doroŋ a be moolu fayi la. Moolu be a fo la, i ye a loŋ ntolu la president wo maŋ karaŋ, a maŋ londi soto. Bari ate niŋ meŋ be ɲoo la silaŋ, UDP la leader Ousainou Darboe, yaara wo le ye londoo soto, wo le karanta a ti. Bari a daa la kana taama, a naata muŋ ne fo, a lafita a koodii la wo bee la le. Aniŋ wo la karaŋo ɲiŋ, ka a fo ko, wo ye Angalee kaŋo meŋ, niŋ a si wo faŋo nakaree noo, a be a nakaree la le. Bari i ye a loŋ neŋo buka waatoo doolu la, you know, i te nakarewo ke noo la. Haa, a ye Angalee kaŋo le moyi n ti. Haa, n sonta wo la, a ye Angalee kaŋo le moyi nte ti. Ite be mintoo le? Muŋ ne ye a tinna i maŋ Angalee kaŋo moyi? Muŋ ne ye a tinna ite maŋ Angalee kaŋo moyi, Adama Barrow, fo Ousainou Darboe ye Angalee kaŋo moyi ite ti? Woto a ye Angalee kaŋo ɲiŋ karaŋ ne. Woto a siita karambuŋo le kono. Niŋ moo wo moo karanta, wo ka londoo le soto. So i ye a je le i ye i faŋ, wo le ye a tinna n ko ite maŋ futa. Niŋ moo wo moo karanta, sako i ye wo kaŋo ɲiŋ moyi, ite faŋo dankineyaata ko ate le ye wo kaŋo ɲiŋ moyi i ti. Duŋ i faŋo dankineyaata ko, wallahi, Gambia la lawyer baalu, niŋ i ye a moyi Gambia lawyer Ousainou Darboe meŋ ka moolu bondi ɲatawo kono, niŋ i ɲanta taa la i la buŋ jawo to, a la londoo ɲiŋ kamma la, wo le mu Ousainou Darboe ti, ite faŋo sonta wo la le. And then i faŋo la kumakaŋo kono, fo i ɲinata le baŋ? Ate le ka loo moolu ye, ka i bondi. Haa, a la Gambia kanoo kaŋ, wo le ye a samba prisonoo kono. Fo Adama Barrow, ite le maŋ ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ bee fo baŋ? Ousainou Darboe la Gambia kanoo, wo le ye a samba prisonoo to. I ko niŋ i faa faata, i maŋ kuu noo jee. Bari i faa la koridaa niŋ wo teeta, wo mu diŋo la dinkuruŋyaa le ti. Fo Adama Barrow, i ɲinata wolu bee la baŋ? Wo le ye a tinna n ko ite maŋ moo, i maŋ futa. I ɲinata le ko ɲiŋ bee be laariŋ ne. And then n be social media jamaa to, ɲiŋ recordsolu bee be n bulu le. Ite ko kana, wo faa kiliŋo i ka naa a fo wolu le ye ko, haa, a maŋ Mandinka kaŋo faŋo moyi, a maŋ feŋ ke noo, a maŋ katakuu ke noo, a namunaŋ feŋ ke jaŋ. Bari ite faŋo, Mandinkoolu ko suluwo kaŋ foloo, moo bee le ka wo moyi. Sinaamoolu bee be ka suluwo moyi. Adama Barrow, biriŋ koyi nafo kaatoŋ, saateeriŋ saatee baa, ite taata kampeeɲoo la Ousainou Darboe tooyaa la. A ye meŋ ke, a ye katakuwolu mennu ke Gambia bankoo kaŋ. A la wo katakuu kiliŋo le, wo le ye a samba prisonoo kono. Haa. Ousainou Darboe taata i laa prisonoo kono Gambia diŋolu lelu ye, puru ite Adama Barrow ye ke presidentoo ti. Haa, bari fisiriwale tambawale a buka wo loŋ. Moo meŋ maŋ Ala tentu, a te hadamadiŋo faŋo tentu noo la, Adama Barrow. Ite maŋ Ala tentu, i te hadamadiŋo faŋo tentu noo la. President Barrow, i maŋ Ala tentu, i te hadamadiŋo faŋo tentu noo la. Haa, because neŋ fata fula le be i la. I ko, ite le ye Mandinka kaŋo moyi Ousainou Darboe ti, bari nte Serigne Keita le fanaŋ ye Mandinka kaŋo moyi ite ti. Parce que i ka ite karandi a la, jumaa ɲolu le ka i karaŋ, duusaanoo ɲolu, wo sandoolu niŋ wo ko. Bari ite maŋ futa, i maŋ Mandinka kaŋo moyi. Niŋ a naata ntolu fanaŋ na karammoo to, ŋa i karandi Mandinka kaŋo la. Ite fanaŋ maŋ Mandinka kaŋo moyi. I maŋ Angale kaŋo moyi. Ite faŋo ka Gambia bankoo mara niŋ kaŋ jumaa le faŋo la fanaŋ, niŋ a maŋ ke naafikayaa kaŋo ti? Naafikayaa kaŋo i ye wo moyi le de. Haa. Naafikayaa kaŋo. Adama Barrow, i ye wo moyi, moo fanaŋ maŋ wo noo i ti Gambia bankoo kaŋ. Ite ka Gambia mara niŋ naafikayaa kaŋo le, bari ite maŋ kaŋ moyi. Ite maŋ kaŋ moyi. Aniŋ safeeroo meŋ mu safeeroo ti, niŋ i ye a safee ite ye kayitoo bala, i buka a read noo. I buka a karaŋ noo, Adama Barrow. Safeeri ke, niŋ i ye a safee, wo ka a tandi le ko ite, i la examoo meŋ mu i la examoo le ti. Fo n ko, m batu ŋa naa domandiŋ fo moolu ye. Adama Barrow, biriŋ coalitionoo loota, biriŋ moo ye ite nominate la ka i naa ke candidatoo ti, ite maŋ qualified. Under IEC, i maŋ qualified. I la school leaving certificatesolu muumee la bee, ŋa a bee forge le, UDP-nkoolu ŋa a bee forge le. Ka a bee forge le puru ka, you know, ka a tandi ko Adama Barrow ye a la examolu pass le. Ka a tandi ko haa, he is qualified puru ka loo as a candidate. Bari a bee le forgeta. Ite President Barrow ye wo bee loŋ. A bee le forgeta. Jumaa ɲolu le ye i maakoyi wo bee la? Aja Jamu Seck ɲolu, i ka mennu dooyandi bii. Haa, wo UDP alifaalu, i ka mennu dooyandi bii, wolu lelu ye i maakoyi puru ite be ke la ɲaatonkoo ti ɲaameŋ. Ite Adama Barrow. Bari komeŋ fisiriwaloo le mu i ti, tambawaloo le mu i ti, i maŋ Ala tentu, i te hadamadiŋo faŋo tentu noo la. And then we don't give a damn fo i ka saŋo le bili ye parakasindi naŋ baŋ, Adama Barrow. We don't give a damn fo i be muŋ ne ke, i ɲaa le ka dimbaa bondi, walla i ye i kali kuu le la baŋ. We don't give a damn. This country doesn't belong to you. It belongs to the Gambia. It belongs to both of us. Ɲiŋ soojaroolu mennu ye a loŋ ko i ka naa i ke paree ka blackmail puru ka i niŋ bankoo diŋolu suusundi ɲoo kaŋ. Wo soojaroolu mu ntolu la soojaroolu lelu ti, is our brothers and sisters. Mandinkoolu ko niŋ baa dewunta a ka kindiroo ke le. Watch your back, President Barrow. Watch your back, bad boy. Watch your back, President Adama Barrow. Batty boy. Watch your back. Haa, niŋ baa dewunta a ka kindiroo ke le, watch your back. Because wo soojaroolu mennu ye a loŋ ko i be niitooroo la le, i be fitiiriŋ i bulu le. Wo poliisoolu i be fitiiriŋ i bulu le. Because i maŋ i la dookuwo ke noo. Because i ye a loŋ ne ko all fingers are pointing on them because of i la corruptionoo i be meŋ taamandi kaŋ. Fo i ye a miira wo ka soojaroolu kontaani ne, a ka servicemanoolu kontaani ne? Itolu ye i kali Alkuraanoo meŋ na ko, without fear or favor, itolu ye wo duwaa ɲiŋ tiɲaa. Wo i ye a miira wolu ka kontaani wo la le? Because ite le presoo ɲiŋ laa i kaŋ. I ye i bula kutindiŋolu daa. Do me, I do you. I ye wo le landi i kaŋ. I ye a faamu le, bari a maŋ tara diyaariŋ because i ye a loŋ ne ko these are our brothers and sisters, mennu ye a loŋ ko m be tilimbaliyaa kaŋ. Mennu ye a loŋ ko m be luwantaŋyaa samba ke kaŋ. Because muŋ ne keta, kidoo le be ntolu bulu. Bankoo luwaa ɲiŋ, wolu le ye kidoo ɲiŋ dii ntolu la. So, wo kidoo ɲiŋ silaŋ ɲaa ɲiŋ, a koleyaata baake. Hani m bita ko kidi te i bulu, hani m bita feŋ te i bulu, i si moo intimidate noo baŋ? Can they intimidate anybody? Because kewo mu i ti ɲaameŋ, wo kewo mu moolu ti wo le ɲaama. Bari moolu ka sila muŋ ne la? N na family la bataa niŋ kuu koteŋolu. A taata naata wo le mu Adama Barrow. So stop lying to your people. Stop lying to the Gambian people. Face the reality. Moolu maŋ ke tooloo ti, moolu maŋ ke bulukosi tooloo ti. Ite te moo ɲaameŋ noo la kotenke, ite te moo neenee noo la kotenke, President Adama Barrow. I la party diŋolu lelu faŋo finti kaŋ bii. I be diyaamu kaŋ, i be kokolee kaŋ. Haa, and then a video ɲiŋ, ŋa a put into my page, a be TikTok, a be social media, a be round kaŋ dulaa bee to. Ka a tandi ko, ali ye suuɲaaroolu ke last presidential election, wo le ye a tinna ite Adama Barrow be kamfaariŋ moolu kamma. Because ate as a NPP, ate faŋo taata le ka loo ka ke polling agent ti, walla ka ke, astaghfirullah, IEC la dookuulaalu ti. A ye moolu bee too mention jee mennu ye a loŋ ko i bee tarata ka taa fenkoo ɲiŋ kono, puru ka a je ko i be suuɲaaroo ke la ɲaameŋ election, duŋ i ye suuɲaaroo ke duŋ, a koyita ate ma le ko UDP wo le gaɲeeta karte fayoo la. So ite ye a loŋ ne ko Gambia diŋolu, karte kesoo meŋ i ye a konti, Mama Kandeh la karte kesoo, UDP la karte kesoo, Ensa Mbye Faal la karte kesoo, aniŋ karte fayi kote, karte kese koteŋolu muumee la meŋ bee, ite kiliŋ ye meŋ bee soto, UDP la karte kesoo le mu wo ti. I ye meŋ taa Mama Kandeh bulu, i ye meŋ taa Ensa Mbye Faal bulu. Haa. Bari UDP le wiinoo ke. Wo daliiloo ɲiŋ kamma i ye a loŋ ko Gambiyanoolu, tooɲaa le diyaata Ala Mansa Tallaa ye, i maŋ kartoo faŋ ɲee, wo le be ite dimiŋ kaŋ Adama Barrow. I ye a loŋ Gambiyanoolu faŋ, Adama Barrow niŋ i ye a je a be dimindiŋ, niŋ a be diyaamu kaŋ fo a daa ka kankaŋo fuya, niŋ a be diyaamu kaŋ fo a konobatoo ka sele, i ka a miira ko biriŋ mintiŋ tabuloo. Billahi wallahi tallahi, kamfaa doroŋ ne be a la. Because a loŋ ko a lost electionoo la. A kamfaa ɲiŋ a be a jii kaŋ jumaa ɲoo le kaŋ? Atolu Gambia diŋolu, atolu citizenolu mennu be Gambia bankoo kaŋ. A be a jii kaŋ atolu le kaŋ. Because a loŋ ne ko ali ka a teŋ ne ko m maŋ lafi ite la, ite ye paaki ye taa, a la suuɲaaroo niŋ a la kodoo, a ye meŋ pompi ka Gambia la rankeesoo wuya, wo le ye a tinna ate bii n ka a kumandi again, n ka a kumandi presidentoo la. Haa. Wo le ye a tinna bii n ka a kumandi presidentoo la. Bari a ye a loŋ ne ko a boyita le. So wo daliiloo ɲiŋ kamma la, a ye n na kodoo le wiinindi, wo kodoo ɲiŋ, saayiŋ m be wo le jaayi la moolu kaŋ. Wo le ye a tinna a be tilimbaliyaa kaŋ Gambia diŋolu la. Ŋa muru naŋ n na service maanoolu to. I ko i be a fo la Inspector General of Police ye ne. Niŋ a ye moo woo moo niŋ diyaamu kaŋo moyi, a ye naa a ye i arrest. I be a loŋ na ko luwaa le be duniyaa kono, banku duniyaa fanaŋ ka taama luwaa le la. Haa. Ntolu sign na our death warrant, ŋa a sign ne de. Ntolu, nte, especially me. Haa. Keloo ɲiŋ, a startta le, Adama Barrow. Yaya Jammeh meŋ mu Yaya Jammeh ti. Biriŋ a ye a dundi n kaŋ, ŋa a bula Gambia le, n fintita le, n taata bantala bankoolu kaŋ. Haa, bari n nanata n dahaa la. Ɲiŋ waatoolu meŋ bee tambita ŋa n dahaa politikoo la, n buka diyaamu. Bari i la kuwolu siyaata Adama Barrow. Saayiŋ i bi naa a loŋ na le fanaŋ ko tooɲaa tooɲaa, Gambiyanoolu le taa mu Gambia ti baŋ, fo nte Adama Barrow le taa mu Gambia ti? M be wo fanaŋ koyindi la i ma le, a be seneyaa la, Gambiyanoolu fanaŋ be wo koyindi la i ma le. Ɲaadii? Wo luwaa kiliŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, wo luwaa tiɲaa ɲiŋ, wo luwaa kuruŋolu mennu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye wolu le sembe, wo luwaa kiliŋolu, wolu le be ite buloo kono, i lafita taamandiroo ke la wolu la, i be taamandiroo ke kaŋ wolu la bii. M be a tandi la le ko, ŋa a londi nuŋ daameŋ Yaya Jammeh la keloo to, m be continuer la jee le to. N nana te bataa la, n nana te n dahaa la, because Gambia bankoo le jarita ntolu yaa la. N na resource, n na naafuloolu m be i bondi la, m be i laa la ɲoo kaŋ. Diaspora muumee la bee. Because moo morondi ye a loŋ ko Gambia diŋ kendoo le mu, meŋ siyaata almost 400 to 500,000 Gambians banta bankoo kaŋ. A bee ko no to Adama Barrow bii tiloo to. Because i bee ye a kalamuta le, i ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ. I ka moolu le nene mennu ye a loŋ ko konkotoolu le mu i ti. I ka moolu le nene mennu ye a loŋ ko, ndeysaan, i ye a faamu le, niŋ i wuruta doroŋ i ko, hey, president fele, mansa fele. Ntolu ŋa a loŋ ne muŋ ne mu mansayaa ti. Ntolu ŋa a loŋ muŋ ne mu presidentyaa ti. Ntolu ŋa a loŋ ne ko ite mu karte fayi mansoo le ti. Ntolu ŋa a loŋ ne ko siiraŋo meŋ i be siiriŋ a kaŋ, juu le ka wuli jee, juu le ka sii jee. Ntolu ŋa a loŋ ne ko ite Adama Barrow fanaŋ ye kampeeɲoo le ke. Ntolu ŋa a loŋ ite Adama Barrow fanaŋ ye politikoo le ke puru ka a je ko ka Yaya Jammeh bondi jee, wo politika kiliŋo le be ite fanaŋ bondi la jee, anduŋ wo politika kiliŋo m be wo le use la as a weapon, ka ite fanaŋ bondi jee Adama Barrow. Ntolu le ye a noo, ntolu le ye a semboo soto. And then we will definitely do this, Adama Barrow, get ready for 2026. N ko i la moolu be propaganda le ko naa naŋ 2026. I be a loŋ na le fanaŋ ko, billahi wallahi, koobotoo kuliyaata le. Ite be a loŋ na le ko koobotoo kuliyaata le. Because i maŋ ɲaameŋ, moolu maŋ ɲaameŋ nuŋ, bari saayiŋ moolu ɲaamenta le. I ka feeroo meŋ bee ke ka karte kesoolu suuɲaa, moolu ɲaamenta a bee to le. Moolu ye a feeroolu bee je le. Ala maŋ n futa la, n ye futa la waatoo to fanaŋ, inshallahu rabbi. Bari m be meŋ fo la wo le mu ko, butuŋo Gambia de, ɲiŋ bee keta moo bee witnessoo le ti. Ate le ka a loŋ a ko UDP-nkoolu ye m batandi. Bari UDP be deyiriŋ, i maŋ i maa. Wolu ye i la press conference le ke. Because muŋ ne keta, kalibanteyaalu niŋ naafikeyaalu mennu ye a loŋ ko ali be wo le ke kaŋ, i niŋ wo wuli kabaanoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ebrahima G. Sankareh ti, ka taa rajoo to, ka faniyaa baa ka taa fo Gambia bankoo diŋolu ye. Daliila jumaa kamma la? Hatred, puru ka ite Adama Barrow, you know, Adama Barrow kontaanindi. Wo faniyaa ɲiŋ ne naata backfire. So saayiŋ hani kabii i maŋ kontaan, because targetoo le be i bulu, feeroo le be i bulu, ali ye feeroo le landi United Democratic Party kamma, Ousainou Darboe niŋ a la moolu kamma. Ali ye feeroo landi puru ko UDP party ɲaa, ali be wo tumbuŋ na ɲaameŋ. Haa, bari Mandinkoolu ye kuma kiliŋ ne fo, Adama Barrow, m batu ŋa a fo i ye. Moo kurundiŋo niŋ a loota, a niŋ samoo i loota, i ko ka naa juu yele competitionoo la. Haa, a be meŋ wati la moo bee ye wo loŋ ne. Moori kunindiŋo aniŋ samoo, niŋ i loota i ko ka naa juu yele competition, a be meŋ wati la moo bee ye wo loŋ ne. Haa, because juu te moori kunindiŋo la saka a si a yele. Bari samoo niŋ a ye juwo yele, moori kunindiŋo be duŋ na jee le, a be a soroŋ na a fee le. Woto n si a fo i ye ko, ɲiŋ Mandinka kaŋo le ti. Take your time. President Adama Barrow. Ɲiŋ disrespect meŋ be laariŋ i kaŋ, i faŋo le ye a sii i faŋ kaŋ, i neŋo le ye a sii i faŋ kaŋ, i ye a understand, i la kuma baa foo le ye a sii, and then enough is enough. Moolu bataata le. Moolu la soojaaroolu ye i muta le, i ye i use for nothing. I be moolu la poliisoolu use kaŋ, moolu la paaraalu use kaŋ. I ye a understand, for nothing. Wolu fanaŋ maŋ paree ka i ɲaa yele, ka a je ko meŋ mu right thing ti i ye wo ke. Because i be silariŋ muŋ ne la? ECOWAS la bondoo Gambia bankoo kaŋ. Wo la bondoo ka bondi Gambia bankoo kaŋ, wo le be i silandi. So saayiŋ i ko m batu saayiŋ, m be n na poliisoolu, m be i kacandi la ɲaameŋ puru i si a je, you know, i be n soto la ɲaameŋ in heart. Ka a tandi la ko nte niŋ atolu le be kuu kiliŋ, haa UDP nkoolu, haa teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Ŋa a je wo le ye a tinna i maŋ a je n ko CDS meŋ i ye a loŋ i ye a faliŋ. Ɲiŋ new CDS, i la CDS le mu, Adama Barrow la CDS le mu, because niŋ ite le be kaŋ kiliŋ, moolu ye a loŋ ne. Meŋ bota jee, conditional ye wo le laa a kaŋ puru a ye retire. M be botoo bee kalama le, Adama Barrow. Puru ka a je ko, saayiŋ soojaari kundaa, mennu ye a loŋ ko i ye i abandon ne, saayiŋ i be naa wolu domandiŋ domandiŋ ɲaameŋ, i ye ke ɲepetoo ti, i ye tara wolu kaŋ ka, maa le ka a fo ɲe, bamba jeloo, crocodile smile, i ye futa wolu ma, haa, nte le mu Adama Barrow, n niŋ ali be kuu kiliŋ ne, wo tumoo ŋa a loŋ ko ite mu coward le ti, i ye feeroolu landi. Saayiŋ paaraalu, i be wolu le taa la as a opportunity, faaroolu ɲiŋ meŋ keta teŋ, i be wolu taa la as a opportunity, ka i faŋ katandi, ka taa i la politika beŋolu to, puru ka politika another Gambia diŋo doolu tiɲaa, ka a je ko wolu le mu moo kuruŋolu ti bankoo kaŋ, wo tumoo ite faŋo le be moo kuruŋ, ite le faŋo be kuruŋyaa la bankoo kaŋ. Wo tumoo ite le faŋo mu kuruŋ, i ɲanta meŋ ke la, in the beginning i ye i baŋ ne ka a ke, Adama Barrow. So, for that being the issue, kuwolu le tiɲaata i buloo kono. And then n na paaraalu ye a loŋ ne, poliisoolu ye a loŋ ne, soojaaroolu ye a loŋ ne ko, ite naata le doroŋ, i ka i yooti le. I be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ ɲiŋ mitiŋolu to, i meŋ bee ke, i be paaraalu le yooti kaŋ for nothing. I be i yooti kaŋ ne, i be soojaaroolu yooti kaŋ puru wolu niŋ i si tara kaŋ kiliŋ. Bari sanji 7, i ye i abandon ne, i daata i la kuu to. I ye Senegalee le naati naa, wolu le be i kanta kaŋ State House o kono. Haa, i be i joo kaŋ kodoo la. N na Gambia la naafuloolu be baatara tiɲaa kaŋ doroŋ. Ka taa foreign land. Gambianoolu maŋ a enjoy. N na jaaral bundaalu be kataŋ tiɲaariŋ. N na kuwo bee be tiɲaariŋ Gambia bankoo kaŋ. Ite ye Gambia diŋolu le fail. Haa, ɲaamaatoo doroŋ ne be tara la Gambia bankoo kaŋ, meŋ maŋ a loŋ ko Adama Barrow ye Gambia bankoo fail le. Wo maarii maŋ tara a faŋ bulu. Ɲaamaatoo doroŋ ne be jee. Because of muŋ ne keta? Mennu be laariŋ i kaŋ, wolu ka domo bundaalu soto jee. Because haasidoolu le mu ti, moo jawoolu le mu ti, they are wicked, wicked people. Haa, mennu ye a loŋ aniŋ i diŋolu faŋo si faa, i diŋolu la saayaa faŋo, they don't bloody care because what they care is the fucking money that i ɲanta meŋ soto la jufoo kono. I ye wo le care. Bari aniŋ i diŋolu, wuluu diŋolu faŋolu la faa, they don't bloody care about it because they are worse politicians. They are worse brothers and sisters. Mennu ye a loŋ ko they are in uniform or they are in the government. I ye a understand, n ka meŋ, pretending to be good people while they are political thieves. Atolu mu wolu le ti. Politikoo suŋolu. Haa, atolu mu wolu le ti. They don't even care. Haa, sitting at your corner, signing wars, making plan how to gain money. If at all, even hundreds and hundreds gonna die, you don't bloody care. Atolu mu wo moo siifaalu le ti. Adama Barrow, i niŋ i la jamaa moolu. Ŋa ali loŋ ne, ŋa ali suutee le wiif. Ŋa a kata le puru ka ali fish out, bari ŋa ali soto le silaŋ. Ŋa ali loŋ ne moo siifaa jumaa ɲoolu le mu ali ti. And then we the Gambians, we will not go back. N te muru la kooma, n te n dahaa la. Wallahi billahi tallahi, n te n dahaa la. Fo ŋa a je ko ɲiŋ Gambia bankoo ye loo a siŋo la. Fo ŋa a je ko ɲiŋ Gambia bankoo ŋa ɲaatonka kendoolu soto jee, moo tilindiŋolu soto jee. Moo morondi naata ɲaatonkayaa la, i keta baatara diŋo ti doroŋ, m be i wafati la jee le. Aniŋ naata ko ɲaatonkoo ɲiŋ, nte faŋo la elder brother le keta ɲaatonkoo ti. Wo baatarayaa wo maŋ ɲanta baŋ na Gambia bankoo kaŋ ne silaŋ. Wo ɲanta baŋ na Gambia bankoo kaŋ ne silaŋ. We are tired. M baaɲolu le bataata. N na musoolu le faata tiŋo to. N diŋolu moo 90, moo 100, wolu le faata Gambia bankoo kaŋ, boori kuruŋolu meŋ keta jee. Because of marari kuruŋo meŋ be Gambia bankoo, corruption meŋ be Gambia bankoo kaŋ. We are tired. M bataata le. Ala luŋ wo luŋ, moolu le be booriŋ taayaa kumboo kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari a kodoo ɲiŋ bee le, a ka duŋ atolu le la jufoo kono. Ali maŋ keyaa moo jelu le faata Gambia bankoo kaŋ. Ali maŋ keyaa moo jelu le ka baluu Gambia bankoo kaŋ. Ali daa te moo la kuu to. Woto, my brothers and sisters, n naata kaŋ ne fo Adama Barrow ye, ka a tandi a la ko, we don't care, ntolu ŋa n na death warrants, ŋa wo le landi. We don't care anymore. Haa, we don't care. Niŋ i ye a muta ko, i ye a loŋ moo jumaa le ka sila, mennu ye a loŋ ko i ka silaŋ saayaa la, wolu le ka i deyi, ntolu duŋ maŋ silaŋ saayaa la. Kullu nafsin zaikatil maut. Adama Barrow, niilamaa wo niilamaa, a bee be saayaa kunankaŋo nene la. Niŋ nte taa naata bii bila la, Adama Barrow, i fanaŋ taa be siloo kaŋ naŋ ne de. A te baayi la. Niŋ nte taa fota, wo le ye a tinna ntolu buka sila saayaa la kotenke. Because moo meŋ ye a loŋ ko i ka a intimidate noo, wo ka sila muŋ ne la? Saayaa. Nte maŋ sila saayaa la. Kani, please, naa namba, i ye juloo bula n kaŋo la, i ye n wereŋ, i ye n faa, Adama Barrow. Bari i te nte intimidate noo la. Nte niŋ n na moolu, i te ntolu intimidate noo la. It's not possible. Haa. I te ntolu intimidate noo la kotenke, because Gambia bankoo le jarita ntolu yaa. And then we will fight. N be a keloo ke la le ka a je ko tooɲaa ɲiŋ ye sabati Gambia bankoo kaŋ. Neŋ kaloolu la, because wo le mu n na semboolu ti. N na naafuloolu la, because wo le mu n na semboolu ti. N be wo le ke la. Sembu koteŋ te ntolu la. Kiti te n bulu, faŋ te n bulu, muru te n bulu. Bari n na neŋ kaloolu, n na naafuloolu, n be keloo ke la wolu la ka a je ko tiliŋo ye naa naŋ Gambia bankoo kaŋ. Corruption ye baŋ Gambia bankoo kaŋ. N baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, n maŋ naa ka naa jamfa, n naata le ka Adama Barrow respond, ka a tandi a la ko, i be meŋ bee dabali dabali kaŋ, i be meŋ bee dabali dabali kaŋ, moolu ye a je le, i dahaa. I dahaa, a te work la. Moolu ye a je le, i be meŋ bee dabali dabali kaŋ. M batu ŋa taa ŋa UDP nkoolu provoke. M batu ŋa taa ŋa Ousainou Darboe provoke. M batu ŋa UDP nkoolu provoke. M batu ŋa i la executive provoke. I si a je ko moolu si finti naŋ, i si respond. Niŋ wo keta naŋ, m batu ŋa m buloo laa Ousainou Darboe kaŋ. Niŋ ŋa m buloo laa Ousainou Darboe kaŋ, walla ŋa m buloo laa i la executive moolu kaŋ, kamfaa le be ke la, i be wuli la le. I ye a understand ne? I be naa, i be finti la le jamaalu. Niŋ wo fintoo ɲiŋ keta jamaalu, a be ke la maakaŋo le ti. Niŋ a keta maakaŋo ti doroŋ, n si state of emergency ɲiŋ naati naŋ, komi i la moolu be feeroo meŋ deeta kaŋ. Niŋ ŋa state of emergency ke naŋ, saayiŋ n be UDP party ye baŋ na, because wo le mu ali la feeroo ti. Ali ye wolu landi ali la taabiloo kaŋ puru ka a je ko ka UDP party ye baŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari i ye a miira ite ye a barakoo soto baŋ, Adama Barrow? Mandinkoolu ko, dokoo meŋ be ɲaa tee la, ɲaa buka wo je de, fo niŋ a sutiyaata ɲaa la waatoo meŋ na, walla fo niŋ jee, a ko turuci waatoo meŋ na, jee sorota, wo tumoo le ɲaa ka a je, muŋ ne a tinna m maŋ ɲiŋ je. I te feere la, i nanata feere la, i la kuma baa siyaata. Duŋ taamanseeroolu le fintita naŋ de, in every corner. Once upon a time, Adama Barrow. 22 good years, President Yaya Jammeh tarata maraloo la wo la Gambia bankoo kaŋ. Bari a la last ending, a la kuma baa foolu le siyaata. A la last ending, m be ali faa la le, ŋa ali baa de 7 feet deep. Yaya Jammeh la a fo, a la ending waata maafaŋo la. Haa. Moo te demonstration o ke la jaŋ. Ɲiŋ bankoo mu nte le taa ti, dëkk bi maa ko moom. Duŋ Adama Barrow, i fanaŋ ye wo kumakaŋ siifaa le fo. M be i lamoyi kaŋ ne, m be i analyse kaŋ ne. Ate Yaya Jammeh loota kotenke ka bula musoolu la, mennu be ke heesal kirib karabu teŋ, ka kuma nooriŋ baa kataŋolu fo. A la ending ɲiŋ wo le sutiyaata. So ite fanaŋ the same thing. I la ending ɲiŋ, a be sutiyaata le. So you don't know, i maŋ feere, i te feere noo la kotenke. Ko Ala la kiitiyaa te baayi la. Haa, ŋa lasitakaaroo ke wo kuwo la le, ŋa wo je le, ali a safee bukoo bala. Bii mu tubaabu karoo je le, tili 4. Ali a safee bukoo bala ko Seex Sëriñ Bamba ko Araba luŋo le mu. Seex Sëriñ Bamba ko Adama Barrow, election naa la, Adama Barrow be boyi la le fo a daa ye bankoo moyi. Walla a ye moo morandi londi, i la patiyo to be boyi la le fo i daa ye bankoo moyi. Election naa la Gambia bankoo kaŋ. Haa. Adama Barrow, a la kuwolu le tiɲaata. Because muŋ ne keta? Bii bundaalu be sorondiŋ a bulu le. A buka taama noo. Schengen visaalu bee tiɲaata bii. Wo Schengen visaalu mennu ye a loŋ ko i ka i dii a la ministers la taamoolu, i bee le tiɲaata, bundaalu le be sorondiŋ. Fo janniŋ i be a fo la next month on the 27. Kuwolu bee be tiɲaariŋ. I ka taa muŋ ne la busundaŋ ɲinoolu meŋ na Gambia tooyaa la. A ye diplomatic passport o dii mennu muumee la a bee la. Puru i ye taa i ye suuɲaaroo ke naŋ, niŋ meŋ moo naata ka a ye, ah, Mr. President, ŋa ɲiŋ domandiŋo soto, i fanaŋ taa fele. To make him rich. Wo bundaalu le soronta. Saayiŋ, manankuŋo ɲiŋ be soto la ɲaameŋ to ɲiŋ kari dantaŋolu kono teŋ, janniŋ December teema, wo le be Adama Barrow stressindi kaŋ. A muna UDP le wo bundaalu soroŋ a ma. Wo tuma a faŋo mankutoo, wo le wo bundaalu muumee la bee soroŋ. A faŋo daaji ko a la dookuu noobaliyaa, a la mansakundaa dookuu noobaliyaa, wo le wo bundaalu bee soroŋ a, because i maŋ transparency. Tubaaboolu duŋ maŋ ke moo too le wolu ti. I la taxpayers money, i la bankudiŋolu ka naamoolu mennu kafu ɲoo la, i ka wo le dii naŋ ntolu la. And then i lafita seneyandiroo meŋ soto la jee, wo seneyandiroo buka soto jee. I naata a loŋ ko Adama Barrow corrupta le. I ye i daa bondi a la kuu to. A te daaniroo ke la dulaa to noo kotenke i be a dii la a la. Bari mansakundaa kutoo meŋ mina, wo be bundaalu konkoŋ na, bundaalu bee be yele la, because it's going to be a new chapter. Bari bii ate la chapter ɲiŋ close ta le. Haa, because of muŋ ne keta? A ye n na bankoo diŋolu taa le, a ye i waafi. Human right be bula kaŋ wolu nooma. A ye Gambia diŋolu waafi. Mennu be diaspora, mennu be Germany, kayitintaŋolu mennu be jee, i ka moolu muta naŋ, moo 4000. 4000 Gambian, meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta deport la ka taa Gambia bankoo kaŋ. Moo 4000 wo le ɲanta ka deport ka taa Gambia bankoo kaŋ. Because a ye waafi le. A la minister meŋ ye a loŋ ko wo le mu Tankara ti, a faŋo la kumakaŋo le ti. Tankara la kumakaŋo be m bulu le, nte le mu Seck Serigne Bamba Keita Madrid. I ye a remember le, n na meetingo meŋ soto. N ŋa meetingo meŋ soto jee. N ko m be meetingo ɲiŋ record le, ko n kana record, but thank God. I ye a loŋ ntolu buka a bàyyi. Haa. M maŋ a record ɲaa wo ɲaa bari, n na sulandiŋ kunjaaroolu be duuma le, mennu ye a loŋ ko i ye a record. 38 minutes of conversation. I ye meŋ bee fo jee, a bee fele m bulu jaŋ, a be store m bulu jaŋ. Moolu ko n ŋa a release, a release waatoo ɲiŋ maŋ sii. Haa, m be a release la le. Kuma jamaa le fota jee Tankara. Questionolu mennu ŋa i ɲininkaa Adama Barrow la kuwo la, meŋ be keeriŋ deportation ɲiŋ kuwo la. Ite faŋo la, jee m be kuma dantaŋ fo la. I faŋo la kumakaŋo kono. From the Tankara mouth ko, jii bondiŋo a buka kono, itolu faŋo ye ɲiŋ deportation ɲiŋ i ye a sign ne, bari saayiŋ i te muru noo la kooma, because they must have to comply. Tankara la kumakaŋo. They must have to comply. Niŋ wo nte economic sanction wo le be laa la Gambia bankoo kaŋ. Meaning, i ye ɲiŋ deportation ɲiŋ sign ne, but not only Germany, but i ye a sign ne throughout European Union bee, ate Tankara kiliŋo ko, Spain is the only country meŋ ye a loŋ ko i maŋ deportation ɲiŋ sign. But niŋ a maŋ ke wo ti, European Union bankoo temolu bee ye a sign ne. Because muŋ ne keta, itolu they have to comply. I ye a understand, ka soŋ i ma ka a tandi i la ko yes, n sonta le pour ka n na moolu deport. Niŋ wo nte economic sanction ne be laa la. N ko, of course. N ko a ye, of course, biriŋ ali ye kodoo muta i bulu. Almost 77 million. Ali ye wo le muta. Biriŋ German na ɲaatonkoo president naata Gambia baŋ. 77 million dollars. Ali ye wo le muta, million euros. 77 million euro, ali ye wo le muta i bulu. Of course, muŋ ne ye a tinna ali te comply la, because muŋ ne keta, wolu lafita le wo deportation ɲiŋ ali ye wo sign. And then ali ye wo le sign. So bari silaŋ, saayiŋ m maŋ a loŋ i bi naa muŋ ne fo la kotenke Adama Barrow. Ka a fo ko wo deportation ɲiŋ saayiŋ ite maŋ bo wo kalama. Because moo bee ye a loŋ ne ko, banku wo banku la ɲaatonkoo, feŋ buka duŋ bankoo kaŋ, banku ɲaatonkoo maŋ bo meŋ kalama. Moolu le be tulu teyi kuwolu la, i be a fo la ko kaari le ye a sign. Moo kiliŋ maŋ a sign, Adama Barrow le deportation ɲiŋ sign. M bee bota wo kalama. He is the only person, ate le mu head of state ti, Tankara ɲolu i ka proposal le landi i ye. N ɲanta ɲiŋ ne ke la, n ɲanta ɲiŋ ne ke la, n lafita ali ye ɲiŋ ne ke, agreement o lem. Wo kayitoo ɲiŋ Tankara siibutoo maŋ baŋ, a ɲaa maŋ maa a sign. Moo kote ɲaa maŋ maa as a foreign minister, ka wo sign. Whilst ate niŋ president maŋ bo ɲoo kalama. Jee, president, fo saayiŋ muŋ ne keta? Moolu ka naa le i ye ɲiŋ kuu baa kataŋo sign ite kooma, ite buka moo kalama. I ka i la decision o taa le, i buka moo kalama. Ite la cabinet ka taama wo le ɲaama. So, i lafita moolu le fool la. N ko ŋa a la wo daliiloo le ye a tinna. Biriŋ Isatou Touray naata, i naata Buwa le be ɲoo jaburundi la, n ko wo le ye a tinna Isatou. Biriŋ a ye a fo doroŋ, kaari le ye a sign, sign waatoo ɲiŋ teŋ niŋ teŋ, wo keta feŋ koto, video ɲiŋ taata viral. Donc a video ɲiŋ be m bulu jaŋ ne. I ye a wona, i ye a je ko niŋ n lafita ali la secret la waaɲi la. Biriŋ ŋa a kumoo fo, n ko Isatou Touray, n ko a ye i la bagaasoolu pack, i be bondi la vice president yaa la, i la bagaasoolu pack. Ŋa a fo le. And then I know. N ko wo koolaa le mu pam Isatou Touray ye i jindi. Haa. Wo koolaa le mu ŋa doo fanaŋ je, i ye a fanaŋ jindi, doo fanaŋ jindi. Haa, because of i ye a loŋ ne muŋ ne be keeriŋ jee. Haa, niŋ i ye a moyi ko Serigne Keita niŋ kaari le mu teeri le ti, embassy kaari le mu teeri ti, pam i be wo fanaŋ jindi la le. I ye a faamu le n ka meŋ, because muŋ ne keta? I ye a miira ko embassy ɲiŋ ne ka information dii Serigne Keita la. Walla permanent secretary le ka information dii Serigne Keita la. Walla kuu koteŋ niŋ kuu koteŋ. Ŋa a bee loŋ ne meŋ bee be taama kaŋ, Adama Barrow. Woto m baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa ali loo ali ye jaŋ, m be ali niŋ baara la, Ala maŋ na ali bee baraaji la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.